Malɛ, canɛ bak kɛ mal, canɛ but kɛ mal, canɛ thiaŋ kɛ mal gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Kɛ cäŋ walɛ mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä bi raar kɛ kɛ mi bä ruac kɛ kui̱dɛ. Min bä ruac kɛ kui̱dɛ update mi bä kam nɛy tin kɔn tin la luak kɛ nɛ kɔn ka Akobo Tiɛgol wanɛ mɛ tin ca displace. Ɣän ŋäc yɛnɛ kɛ dhaman mi bäär la latdä kɛɛl kɛ yɛn nɛy tin nan kɛ bä lat te di nan thop duɔ̱ɔ̱r. Canɛ lat ɛmɛ lat kɛɛl ni kɛ dhaman ni dan ila nyɔc ɛ bä. Canɛ lat kɛɛl kä nɛy ti ci tëëkiɛn cikɛ waŋ, ti ca kɛ waŋ ɛ Kuoth. Ci mɛni nɛ kɔn te kɔn dee bä rɛy lɔkä. Kä Laŋkɛn, kä Uror, Yuay, Walgak kɛnɛ gua̱thin kɔŋ. Mɛni mɛ ci kɔn ben gua̱a̱th ɛmɛ. Min go̱o̱r ɣöö bä jɔw mɛ ba ka̱m raar, tɛkɛ nɛy ti ca yio̱w ca kɛ jak ɛ kɛn. Kä ŋot ɛ yio̱w tɔ̱ kɛn kɛ ni wä kä nɛy te dee luäk kɛ kɛ. Min ci bä tuɔɔk ɛ ɣöö nɛ mëë ca kɛ juɔc kui̱ mɛ, kui̱ Tiɛɛrgol kui̱ mɛ. Ci ta̱a̱ nanɛ la nɛ yio̱w jek kɛ jɛ, cɛ bä tekɛ dääk kɛ ta̱a̱ nanɛ te nɛy ku yiër thɔŋ. Tekɛ bank ti la nɛy ka use ni dan, nɛy ti luak kɛ na ba ran, ba yio̱w ba kueŋ kä bank ran, bɛ yio̱w kulɛ bä go̱r piny kui̱ mɛ. So ci jek yio̱w ni cɛ bä buɔ̱m. Nɔmɔ, cuɛ yio̱w jakä kua̱r rɔ̱diɛn accumulate, cikɛ bä ŋuan kä cikɛ bä raar. So mëë ci lɛ bä tuɔɔk däärɛ, cuɛ bä jɔɔc ɛn ɣöö ram mi la thop kɛ yio̱w kɛ baŋdɛ, ca baŋdɛ ca deactivate. Ɛnɔ, ca baŋdɛ ca gäk. Ciɛ baŋ kɛl, baŋ ni kɛ da̱a̱n diɔ̱k ti la lät kɛ jɛ ca kɛ gäk. Mëë gak kɛ baŋ ni kɛ, mëë cɛ bä wä, cɛ lat ɛmɔ cɛ wä lat kɛ kum ɛ buny ni, min kä baŋ, ca jiök ɛn ɣöö ala ji̱n tëëkɛ application ti ca use ɛ nɛy tin jakä yio̱w kä Europe kɛnɛ gua̱thin kɔŋ. Kɛn am ni ti rɔɔk ka̱n kä gɔ̱a̱r piny, thilɛ kɛ license ka̱n kä gɔ̱a̱r piny rol buny kɛ ɣöö nɔnɔ, jɛn ga̱a̱k kɛ ŋɔak kɛ jɛ. Ca jiök ɛn ɣöö ba kɛ wä lɛp ni kɛ kɔr juɔk kä kɛl kiɛ kɔr juɔk mi da̱ŋ rɛw kiɛ dɔ̱ŋ dee pay na. Kua̱ lat ɛmɛ lɛ la̱r yɛ, kä ɣöö bia liep bitdä, la ruacɛ kɛ tha̱a̱ŋkun kɛ text message, ruacɛ kɛ tha̱a̱ŋkun kɛ voice, ruacɛ kɛ tha̱a̱ŋkun kɛ WhatsApp ni. Go̱r ɣöö bia ŋa̱c bi kiɛ bia rɔ̱dun ŋa̱c ɣöö kɛn yio̱o̱kun cä risinikɛn cä kɛ käp, kä cä kɛ tɔw, kä ta̱a̱ kɛ record diɛn ciɛ tämɛ nɛn yɛn computer mɛ, te ciötkun te kɛ thi̱n, te kɔn kɛ nyimandan ni Nyatɛɛr Kɔŋ, cɛ yio̱w ti 250 Canadian dollar cɛ kɛ jakä ɣöö ba nɛy tin cuc ba kɛ luäk kɛ kɛ. Kɛn yio̱w ti cikɛ wä pɛn rɛy bɛŋ nɔmɔ in la jakä ŋɔak thi̱n la 33,750. Mi ciek 187 US dollar. Kɛ päk mi la päk nɛy la wäl, 18,000 per 100 dollar. Jɛn päk la päk nɛy kɔn ram mi la nɛy kɛl. So kɛn yio̱w tɔ ŋot kɛ ni kä baŋ ka̱n kɛ ka̱m raar. Ka̱n kɛ ka̱m raar. So ji̱n Nyatɛɛr mi ti liŋ biɛ ŋa̱c ɣöö yio̱w ŋot kɛ rɛy. Mi wa baŋ mɔ, mi wa wä reactivated kɛ kɔr juɔk kɛl kiɛ kɔr juɔk da̱ŋ rɛw, bä yio̱w tɔ bä kɛ luäŋ kɛ ka̱m raar kä bä kɛ bä ka̱m na. Te kɔn kɛ Mary Nyibol Ruth. Cɛ yio̱w ti 50 dollar cɛ kɛ jak bä kɛ ɣöö ba kɛ luäk nɛy ti cuc. Yio̱w tɔ jäkɛ kɛ ten nyimandan ni cɔal i̱ Nyabuɔm Ko̱r Kɔk. So kɛn yio̱w ti 50 dollar ti cärkɛ kɛ 9,200 birr. Ka rɛy bä kɛn yio̱w tɔ kɛn kɛ ni bi raar. Te kɔn kɛ nyimandan ni Nyɛ Luɔk Col. Cɛ yio̱w ti 133.77 Australian dollar cɛ kɛ jak. Kä ba kä luɔ̱n ni gaat rɛɛni. Yio̱w ti cikɛ pɛn rɛy la 16,193.53. Cärkɛ kɛ 90 dollar. Ka rɛy bä kɛn yio̱w tɔ ka̱n kä ka̱m raar. Te kɔn kɛ Rhoda Nyarɛt cɛ 168 US dollar cɛ kɛ jak. Yio̱w tɔ cikɛ pɛn rɛy la 30,240 birr. Ka rɛy bä kä bank la kunɛ use. Te nɛy kɛ Nuer community in Denmark. Mi te dämandan ni Dɔrɔŋ Duɔl Bol te thi̱n. Ca yio̱w ti 102,050 birr ca kɛ jak. Yio̱w ti cärkɛ 566 US dollar. So ka rɛy bä yio̱w tɔ̱ kɛ nɛy kɛ ni kam raar mi gui yɛn ɛ yɛn community Denmark. Ɛŋu kɛn yio̱w tɔ̱ ka̱n kɛn ni kui̱ŋ la dee bi ŋa̱c ɣöö ŋun ni kɛn kä bank kɛn kɛn ni bi raar in 2 weeks. Ɛ wä kɔn thi̱n dɔ̱ŋ ba bank dämanan in ca yio̱w jakä jɛ ŋi̱i̱c jɛ bank dämanan kɛ ɣöö ca jɛ kam ciötdɛ. Cäŋ ci ciötdɛ ca bi lɛ lar mi wa wä lɛp yɛ ŋa̱c ɣöö bi yio̱w tɔ̱ bikɛ wä rɛy. Te kɔn kɛ Fiti Mary Nyibol Nyayul. Cɛ yio̱w ti 117 Australian dollar cɛ kɛ jak. Yio̱w ti jakä kɛ kɔaŋ ji̱ nhial. Cikɛ wä pɛn rɛy la 14,547.98 birr. Cɛ rɛ kɛ 80 dollar. Ti ba wä luɔ nɛy tin cuc. So ka rɛy ba yio̱w tɔ kɛn kɛ bä raar. Te kɔn kɛ dämanan ni Tut Biɛl. Cɛ yio̱w ti 170 euro cɛ kɛ jak. Ɛ jɛn jääkä kä Belgium. Kɛnɛ group in tekɛ kɛ. Yio̱w ti cikɛ pɛn rɛy la 30,260 birr. Ka rɛy bä ka̱n kɛ ka̱m raar yio̱w tɔ. Te kɔn kɛ mat mä Nuɔri diaal. Cɛ yio̱w ti 46,000 cɛ kɛ jak ti dee wä luäk nɛy tin la ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ka rɛy bä yio̱w tɔ ka̱n kɛ luäŋ kɛ ka̱m raar. Te kɔn kɛ Lɔw Nuer community in Canada, Ontario, Canada. Min te nyiman dan ni Nyɛ Luaak Payuɔl te thi̱n. Ca yio̱w ti 100 Australian dollar ca kɛ jakä kɛn. Pɛn kɛ rɛy la yio̱w ti 135,000 birr. So ka rɛy bä yio̱w tɔ ka̱n kɛ luäŋ kɛ ka̱m raar. Ko jɛn bank kɛl mɔ ca kɛ jakä jɛ kɛɛl kɛ yio̱w tin cä lat ni. Te kɔn kɛ nyiman ni Nyɛ Muɔ̱c David Cuɔl. Cɛ yio̱w ti 10,500 birr ti ciek kɛ 58 US dollar. Cɛ kɛ thop bä ɛ ɣöö bakɛ ka̱m nɛy tin cuc. Te kɔn kɛ dämanan ni Philip Guy cɛ 200 US dollar cɛ kɛ thop kɛnɛ buan in tekɛ kɛɛl. Ko bakɛ luäk nɛy tin kɔn tin cuc ŋuɔ̱t bä tekɛ rɛy ka̱n kɛ ka̱m raar. Te kɔn kɛ Elizabeth Ann Todd. Cɛ yio̱w ti 50 US dollar cɛ kɛ thop cärkɛ kɛ 9,000 birr. Ŋuɔ̱t bä tekɛ rɛy. Te kɔn kɛ Nyɛ Luaak Ruth cɛ yio̱w ti 9,300 birr ti ciek kɛ 51 US dollar cɛ kɛ thop ka rɛc bä. Te kɔn kɛ Nyirol community in Australia under the leadership of Kor Diet. Ɛnɔ ca yio̱w ti 118,300 birr ti dee ciek kɛ 657 US dollar ca kɛ jakä kɛn ko bakɛ bä luäk nɛy tin cuc. So ka rɛy bä yio̱w tɔ ka̱n kɛ luäŋ kɛ ka̱m raar. Ca kɛ jakä jɛn bank kɛl mɔ kɛɛl kɛ yio̱w tin yio̱w nɛn tin pay cual a täämɛ. Te kɔn kɛ Nyɛ Cuɔl Robin. Cɛ yio̱w ti 21,960 cɛ kɛ jak ti ciek kɛ 122 US dollar. Kɛn yio̱w tɔ jɛ kɛ Robin Foundation ko dee loth thia̱a̱cni dee kɛ bä kɔk kä pay dap. So yio̱w tɔ bä ŋot dee tekɛ rɛc ka̱n kɛ ni ka̱m raar. So mi nɛni jɛ kɛn nɛy lat ɛmɔ ni lat ɛ ɣöö kɛn nɛy yio̱w kɛn nɛy kɛ luäŋ kɛ ka̱m raar. So te nɛy li̱pä mi wa ka̱n ɛmɔ wä reactivate thawal bi nɛy lat ɛmɔ bakɔ lat. Te nyimanan ni Nyɛ Mac Kuany cɛ yio̱w ti 36,880.25 cent cɛ kɛ jak ti ciek kɛ 204 US dollar. So kɛn yio̱w diaal tin ca jakä te rɛy tin tekä jɛn account mɔ mi dɔ̱ŋ ci tekɛ complication ca deactivated kɛ yio̱w ti 3,663 US dollar. So mi te ciötdu gua̱a̱ nyimaar kä dämaar ŋi̱i̱ni jɛ ɛn ɣöö yio̱w tɔ̱ ka̱n ni ka̱m ni kɛ ram ŋot kɛ rɛc. Kä ɛn ɣöö ŋot kɛ rɛc jɛn kulɛ te ŋä gua̱a̱mɛ liɛpɛ kɛ kɛ mi wä kɛ wä ben bakɛ bä la lät. Kɛn nɛy tin kɔn in dee luäk kɛ kɛ tɔ̱ŋ la bä kä ŋä kɛ runwaŋ lun kɛ go̱o̱r kɛ luäk lat kɛ ŋä problem ni kiɛn diaal. So min ɣän bɛ jiäkä jɛ ɛ riɛw mi di̱i̱t kɛ ɣöö di duŋ ci yio̱w ti cu ben dee kɛn support ɛmɔ dee kɛn jɛ. Kä yɛn te yɛn kɛ diɛɛr kɛ ɣöö di go̱o̱r ran ɛ ɣöö bi la̱t bɛ jɔɔc ɣöö ci la̱t cɛ wä gua̱a̱dɛ. So message ɛmɛ bä wëë kä yɛn ciɛ man ni kɔ tin kua yio̱w kua kä contribute. So mi wä raan wä kä yɛ kä nɛy tëë cia ka̱m yio̱w ŋa̱c yɛ yio̱w cikɛ cop kä kɔ ba tekɛ kä bank account. Bank account ci lɛ te ni yɛn kɛ problem mi ca deactivate kɛ jɛ. So mi wä gua̱ndɛ in ŋäc yɛn ciötdɛ yɛn diaal mi wa wä reactivated kɛ ɣöö cɛ wä ni card thi̱n. Kä bɛ kä luäŋ mi kuɛ kɛ withdraw. So bɛ kä bä ka̱m mä gua̱a̱mɛ. So laŋä yɛ ɣöö canɛ liep kɛɛl kɛ kɛn juɔ̱ɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw ti banɛ la̱t yio̱n ri banɛ cu la̱t kɛɛl. So yio̱w ti bä kɛn diaal kɛɛl ni cikɛ wä kä ɣöö Dee kä kɔk bɛl. Dee kä kɔk bɛl, dee na dee kä bä luäk kɛ kɛ. With the exception of nɛy ti kɛl kɛl ciɛ kɛ Reuben Foundation ɛ ci lar ɛn ɣöö dee luth thia̱a̱ny dee kä kɔk. So cɛ rɛ mi la̱tdiɛn bä kɛl. So mi wee wä jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ ben raar, it gonna be massive intervention. Ɛnɔ, ko mi ba la̱t kɛ lenyɛ intervention ti la la̱t kɛ go̱lä. Ɛ mi bia nɛn ɛ di̱t. Ko bɛ nɛy ti ŋuan kɛn bɛ kɛ jek. So mi nɛn yɛn ɛn tämɛ tɛkɛ luäk mi la nɛy a thop goli. Ci nɛy lɛ wä kä bank account ni ti kɔŋ ti ci lät kɛ kɔn ni. Ciɛ jɛn ci nɛy lɛ wä thi̱n, ci nɛy wä ruac kɛ ji̱kiɛn ŋuɔ̱t ɛ bä kunɛ use ni nyin nɛn ti kɔŋ ti ci ma nyin kɔŋ. Biɛ ŋa̱c ɛ wä gua̱a̱t te nɛy thi̱n ɛ thar jiath. So thilɛ nɛy access to the banking system. So nɔmɔ ɛ riɛk kä kɔ ko ci nɛy banking system luɔk. Kä cäŋ cä ku tekɛ bank mi la duundä, dee thil cash kä ground. So wä bi cash kä ground bikɛ te thi̱n, go̱o̱r ram mi la tajir mi tekɛ yio̱w. So jɛn problem in ku nɛy face, go̱o̱r jɛn wä bia ŋa̱c ɛ wä ɛŋu jäny kɛ yio̱w. Thank you very much. Latdä mɛ ko bia tekɛ ŋäc thi̱n kä banɛ jal kɛɛl. Shukran kɛ min cɛ lat.